춤을. Svira tapšemo za Bobana, ajmo u ritmu. Stefanović za vas svirao Jelen gitar. A sada bukometar, da vidimo uređaj za merenje buke, decibela za našeg Bobana. 3, 4, sad! 117,1.
odličan rezultat, 117. Ali to ne može da bude ključno i ne mora, pošto imamo i žiri. Si Mađar, Amerikanac ili Srbin, šta si? Aj, Bali, ajde. Bobane! Kao reči Blackwater. Ej, ispao mi aparat malo pre. Zabava ovdje na bini, Jelena Gitar, da si ne boji.